Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Arkani. Aijja 18 tarík Jun 2026. Aijjar din óilde bicíbbar. Onorár mottún Arkanor zobinor bútore cótru mazé de asé militarir torfóttun bagi parti ókkolor uore hámla gorí baade de asé ancto zon foijjonto bagi parti ókkolor moot óiye hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore zin Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla ducmon Mog bagiliyaré zalem sorkalla fait gorédde, Rohingya koumor azadilla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Armyr zibá zimmadar janab Hafez Ataullah, zibá janab Molla Mustak sáb asé, híbaré de asé zelhánattún Bangladecor sorkaroré hálas gorí dibolla, rehái gorí dibolla buliyaré Rohingya koumor torfóttun request ókkol gorédde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé zin niki Bangladecor zobinor mazé Rohingya koumor bútore dhoilla dhoilla fitna fosad ókkol, fuain ókkoloré dóri dóri kidnap gorí de asé thiañ foicá ókkol gunári dódde, inor babote Rohingya koumor torfóttun Bangladecor sorkaroré bisar ókkol dódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Arkanor zobinor bútore zin mozlum Rohingya koum asé, hínor Mog bagi ókkolor torfóttun ehón foijjonto misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagai baade zulum gorér hoódde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore zin niki cótru asé, cótrur mazé militari ókkolor torfóttun de asé bagi parti ókkolor uore jet plane ókkol loi, drone ókkol loi zai baade hámla gorónor zoriya de asé ancto zon foijjonto bagi parti ókkolor moot óiye, aró de asé 13 zon foijjonto bagi parti gáil óiye, yián niyaré militari kaunsilor torfóttun de asé sáf gorí ar lekíyaré aiccé de dahá zar. Toi hás gorí de asé cúde militari kaunsilor torfóttun cúde cótrur mazé maredde no, dhoilla dhoilla town ókkol, elaka ókkolor mazé zin bagi parti ókkole kobza gorí baade zin pablik ókkolor hókumot gorédde asé, zaga hínor mazé militarir torfóttun din bodin hámla solaiyaré, din bodin boro boro bom ókkol mariyaré zaibo hoódde dahá zar. Toi hás gorí ehónor thaimor mazé militari loiyaré bagi parti ókkol loiyaré Bormar bútore Arkanor zobinor mazé zobordos lorai maramari soler. Din bodin militari ókkolor moot ór, din bodin bagi parti ókkolor moot ór diyó dahá zar. Hás gorí militarir torfóttun hawai hámla ókkol din bodin gorónor zoriya awam sibiliyan ókkol, pablik ókkolor din bodin gáil ór, moot ór hén hiyaré sibiliyan ókkolor torfóttun din bodin militarir biruddé awaz ókkol tular mazé, riport ókkol lekár mazé asé diyó dahá zar. Toi aró de asé zin niki mozlum Rohingya koumor hókolla Arkan Rohingya Salvation Armyr ARSAr zimmadar zibá janab Hafez Ataullah, aró de asé zibá muhaddes sáb, zibá Molla Mustak sáb damat barakatuhum, hítararé Bangladecor sorkaror torfóttun lamba thaim foijjonto honó hosúri sára ziyólor mazé rakí diyé de. Toi de asé border crossor sáza furanor foriyó de asé Rohingya koumor lidar ókkoloré, hero ókkoloré eri no de hénolla Rohingya koumor torfóttun beca beci Bangladecor sorkaroré request gorédde, beca beci Bangladecor sorkaroré de asé onurot ókkol gorédde, Hafez Ataullah ar de asé zin niki komandar ókkol asé, hítararé de asé eri di félaibolla, nizor wotánor mazé Arkanor zobinor mazé arekbar ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi fait gorí fare fán, rahabari hísabe endilla Rohingya koumor muúntu lamba thaim foijjonto accíl, muúntu no táki fare fán de asé Rohingya koumor torfóttun hítararé de asé rehái gorí dibolla buli ar onurot ókkol gorér. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ehón foijjonto kayem asé, ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi fait gorar mazé asé, alhamdulillah. Din bodin ducmon ókkol hótom ór, Mog bagi ókkol de asé din bodin moredde asé de. Allah pake de asé añárar ARSAr baindoré din bodin kamiyabir torof raikké. Te hás gorí de asé ARSAr zin zimmadar ókkol asé, hítararé de asé Bangladec sorkare rehái gorí dibo buli, hás gorí dibo buli añára bekkúne acá gorí. Bangladecor sorkaroré cúkuriya zanai, lamba thaim foijjonto de 15 lak Rohingya koumoré tarár decór mazé cúñço ekkán zagar mazé sára di hénolla buli aré. Toi aró de asé zin niki hás gorí Arkanor zobinor hókolla buli hére oinno oinno parti ókkole yó zin niki Bangladecor zobinor mazé fitna fasad gorédde asé, Bangladecor muhajir refuji kemor mazé de asé kessú manúic ókkoloré dóri dóri thiañ foicá ókkol gunári lor, Bangladecor itta manúic ókkol mili baade, Bangladecor itta manúic edde Rohingya koum mili baade zin niki kidnap gorí baade 5 lak 4 lak thiañ foicá ókkol gunári lodde asé, hínor zoriya Bangladecor sorkaroré de asé beca beci Rohingya koumor torfóttun aros gorédde security dibolla buli aré. Din bodin Rohingya koumor talibul elm ókkoloré gura gura mazum fuaindoré dóri loi zai baade kotole am gorér, ar de asé kessú Rohingya koumor hóraf guruf nam diyaré zará Arkanor zobinolla ham goríbo buli hoiyaré de asé, Bangladecor zobinor mazé fitna fasad gorédde asé, hítararé de asé zoldittú zoldi gereftar goríbolla, bondo goríbolla de asé fura Rohingya koumor torfóttun aros gorédde yó dahá zar. Hás gorí de asé zin niki nam diyaré Bangladecor hékule de asé Rohingya koumoré toklif hosto dedde asé, hítararé de asé Bangladecor sorkaror torfóttun kanun mutabek dóriyaré ain mutabek sáza dibo buli acá gorí. Allah pake de asé fottí uggwá Rohingya koumor guruf ókkoloré, parti ókkoloré, fottí zonoré nizor wotánor mazé Arkanor zobinor bútore, Arkanor zobinor mazé musolmanor hókolla, mozlum koum ókkolor azadilla fait gorí faribólla, ducmon ókkolloi lorai gorí faribólla de asé Allah pake fottí zonoré toufik nosib gorouk. Toi hás gorí Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor guruf ókkoloré platform ekkánot aiyére RSA r torfóttun zendilla mehénnot goródde asé, kucíc goródde asé, héndilla kucíc gorí faribálla Allah pake dase fottí zonoré kobul formók. Toi aró dase Arkanor zobinor bútore ehónor thaim ot ze kissú mozlum Rohingya koum asé, hítararé dase góre góre fara fara zai baade Mog bagi ókkolor torfóttun elan gorí diyé de, fottí ek górottun dase Mog bagi mazé arekbar noya gorí training diya foribó. Zodi training no dedde óile Mog bagi ókkolor torfóttun dase kanun mutabek elzam ókkol lagai baade sáza dibo hoór. Te hás gorí ehónor thaim mazé arekbar musolman ókkolottu dhoóñr ói giyé Arkanor zobinor mazé bosóbas goittí Mog bagi ókkolor torfóttun dase zulum ottasar barái felonor zoriya. Te hás gorí ziín niki mosjid madrasa ókkol asé, híinoré Mog bagi ókkolor torfóttun dase ziín kélahána zaga ókkol banai, ziín niki Allar gór de, Allar dinor madrasa. Te hás gorí dase beca beci ehónor thaim mazé mosjid de madrasar uore dase ottasar ókkol gorér, ziín zalem Mog bagi asé tarár torfóttun. Ziín dase ar Mog bagi ókkolor fúañti sáñt dedde manúic ókkol asé, ziín Mog bagi ókkolor fúañti táke de manúic ókkol asé, tarár fúañti dase sáñt donor zoriya Rohingya koumor dase beca beci ocánti perecani far. Hás gorí dase ziín niki ehónor thaim ot foijjonto ducmon ókkolore, zalem ókkolore, ziíne sáhara dedde, zalem ókkolore dase modot gorédde asé, tarár dase Allah pake hédayot nosib gorouk. Fottí zone dase Rohingya koumor maa boinore rep goijjíl de, zulum goijjíl de, zalem sorkar de, zalem ziín Mog bagi asé, tarár bodola loi faribálla Allah pake dase fottí zonoré gairoti foida gorí douk. Allah pake ziín niki Rohingya koum dece bidece asé, bekkúnore nizor decor bútore Arkanor zobinot zaiyére ducmon ókkol loi, zalem ókkol loi dase lori faribálla, mukabela gorí faribálla dase Allah pake fottí zonoré kobul formók. Toi ziín niki hás gorí Bangladecor zobinor mazé fitna fosad goródde asó, yián dase añárar dec no, Bangladecor manúic ókkole beca beci añárar ham gorí aró korom gorí aró tarár zagar mazé sáhara diyé de. Toi dase hás gorí Bangladecor zobinor mazé beca beci fitna fosad goródde óile añárar halot endilla ói zaiboi, añára dase honómikká zaibálla sáhara no faiyum. Tará sáhara diyé de híanolla buli aró dase añára Bangladecor zobinor mazé zeén mone hoó eén gorí faridde. Hás gorí dase fottí zone Allar hókum nobir torika mozin solibálla buli aró kucíc goríba. Hókkani robbani ulamaye keram ókkolor torfóttun Rohingya community ókkolore din bodin dase Kuran ar hádisor boyan ókkol gorér, nizor maa boinore fordar sáñte izzotor sáñte rakíbolla, ar dase Malaysiar mazé no di feçaibálla buli aró beca beci onurot ókkol gorér. Farodde óile Malaysiar halot cúndor nái, Malaysiar mazé zeba inni bosóbas gorédde asé tarálla dua goríba. Hás gorí Malaysiar mazé ze kissú Rohingya koumor e hás zonor zoriya fura Rohingya koumor bodnam ódde asé, hítararé dase Allah pake hédayot douk, ziíne niki hórafi ham ókkol gorónor zoriya fura Rohingya koumor bodnam ór. Allah pake dase fottí uggwá Rohingya koumore Arkanor bútore Bormat zaiyére yar age zendilla zibon zabon gorí faijjíl héndilla arekbar zoldi zoldi Arkanor bútore zaiyére zibon zabon gorí faribálla fottí zonore Allah pake toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddur. Añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.